Ahí al sur. Sí, pero no, no llegan, pero están tirando. Sí. Te sigo, te sigo. Vamos. Tenemos que llegar a la montañita esta de acá. No te mates, Chino. Digo, Tano. Si tira al menos. ¿Los ves? ¿Sí? ¿Goncho los ves? ¿Sí? ¿O son nuestros? Me parece que son azules, Sí, me parece que sí. Baja. Son azules aquellos, No, bueno, son rojos. Bueno, guarda que acá atrás Listo. Ya la cantaron. ¿Le dieron de baja, Martín? Me parece que sí. Son todos azules eso, ojo. ¿Lo filmaste la del coche, boludo? ¿Le diste para vos? Sí, boludo, salió. ¡Quiero entrar! ¡Azul! ¡Va a cubrirlo! ¡Azul! ¡Octubre! ¡De atrás! Baja, marcador arriba. Capo, estoy filmando. ¿No ves pañuelito? ¿Se ve el pañuelito? ¿Se ve? Bueno, pañuelito rojo, papu, no me tires.
Vamos a avanzar. Avanzamos todos, vamos a avanzar. Listo, está, listo. ¿Listo? Vale. Vamos. ¿Ya? ¿Qué es fuego libre? Está parado igual. Sí. No se hagan con nomás que se van a replegar los rojos. Para empezar una nueva. Otra vez más. Tienes que hacer una calabaza, ¿no? No hubo un problema. Claro, están tirando a nosotros. ¿Para dónde van a entrar?